1188 ini 1100 1444. Berapa ya? Berapa jadinya kalkulator? 14 kurang 1444 kata. Kurang 1188. Berapa? Berapa, Mbak? Hah? Berapa? 200? Pas aja tuh lawan wafat dah tuh lah. Jadi nawalan 200-an aja udah. Nah, berarti tamat kitab Tuhfatur Raghibin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Halaman 5. Baris ya lah, dari atas 14 baris. Nah, ada di dalam korong tuh bacaannya ijtihaduka fi man dumina laka wa taqsiruka fi ma yutlabu minka. Itu dalilun ala intimasil basirati minka. Ulangin baris. Ijtihaduka fi man dumina laka wa taqsiruka fima yutlabu minka dalilun ala intimasil basirati minka. Nah, tapi telah ada di antara hikmah yang tulisannya sedikit berbeda tah. Kata-katanya ijtihaduka fima dumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka, sama kita. Itu ada kayak itu dah tulisannya. Kayaknya kebanyakannya kayak itu Pak. Kata-katanya tuh ijtihaduka fima dumina lak wa taqsiruka fima tuliba minka. Artinya bersungguh-sungguh engkau pada barang yang telah diakui bagimu. Diakui itu dijamin lah. Dumina kata-katanya teh. Kita berhimat jasiden bersungguh-sungguh pada barang yang telah diakui dijamin sudah bagimu daripada rizki. Apa yang dijamin tadi? Rezeki. Dan taksir lalai. Tadi kan bersungguh-sungguh, lawanannya apa ya? Lawanan bersungguh-sungguh apa ya? Kira-kira yang tepatnya apa bahasa Indonesia itu? Siapa guru bahasa Indonesia ini? Itu kepala sekolah tak belang. Kira-kira apa ya? Riset? Yang ngalih bahasa Arab lah ke bahasa Indonesia ngalihan bahasanya tuh. Apalagi bahasa hikam ini sih ngalihan. Makanya orang-orang bahari itulah mensyarahkan hikam mulai zaman pertama sampai hari ini lah. Ada aja nah kepingin menyarahkan lagi tuh. Sak ada cocok lagi ini lagi sarahkan pula nang kayak ini. Kira-kira apa Mat? Santai lah. Ya ke bahasa kampung nyaman lah, bahimat lawan bebarang aja nah itu. Gitu. Ada betul salah lagi paham pulang kita. Itu telah kata-katanya tuh kita tuh bahimat lawan yang sudah dijamin Allah Ta'ala urusan rezeki. Nah, itu kata-katanya harus gila. Dan taksir dan bebarang aja nih lalai engkau pada barang yang telah dituntut Pak daripadamu. Maksudnya yang dituntut itu apa? Daripada ibadah. Kita dituntut beribadah bahimat. Berbalikannya nih. Nah, ujar sidin jawaban itu adalah menunjukkan, itu dalilun menunjukkan atas ketiadaan yakinmu. Ketiadaan yakin lawan urusan rezeki yang sudah dijamin Allah tadi. Dan hapus mata hati daripadamu. Hati hapus itu apa? Buta.
papan tulis betulisan dihapus napa habar kada lagi kelak. Nah iya bahasanya tuh buta mata hati kita daripadamu, karena bahwasanya mati hati itu nur yang dipertaruhkan atau diandak Allah Ta'ala akan dia di dalam hati yang mengetahui dengan dia iradat Allah Ta'ala. Itu panjang banget artinya. Nah diulangi nah. Napa garang ijtihaduka fi man dumina lakata. Kita berhimat urusan yang nyata-nyata sudah dijamin Allah Ta'ala. Nah urusan apa mun tulisannya di situ tadi napa rezeki. Rezeki itu ada duit saja. Cuman rezeki itu terbagi dua lah, ada rezeki yang halal, ada rezeki yang haram. Jar inol dah ingat benar. Aku goyang ngabur nih mencari rezeki jar. Jujur ya rezeki cuman rezekinya haram itu. Jadi bila jalannya jalan haram berarti rezeki haram. Bila jalannya jalan halal berarti rezekinya halal. Nah ada rezeki yang itu memang sudah dijamin Allah Ta'ala lawan kita mulai hidup sampai mati. Sudah jaminan tak? Barataan tak? Nah kita nang kita himati kayaknya di situ. Tapi nang pina marot, pina satangah sambilan, pina kulir aja. Nah itu masalah nang nyata-nyata itu dituntut Allah Ta'ala kita disuruh menggawi itu. Seperti apa jar? Seperti ibadah sembahyang 5 waktu. Kadang-kadang gara-gara mencari rezeki kita sembahyang lagi tak. Seperti puasa Ramadan tuh gara-gara mencari rezeki sampai kada berpuasaan lagi. Kenapa itu? Itu menunjukkan jasidin dalil bukti bahwasanya kita kada yakin lawan Allah Ta'ala nang memberi rezeki sadih. Kan kalau ditanam nang inilah di hati itu dikatakan bujur-bujur dulu kita nih mulai belum bakal sama sekali dalam parut tuh bakal lah hiduplah kita ada rezeki lah ada sudah rezeki itu mulai dalam parut nang jadi nang sudah 4 bulan kita dimasukkan roh tuh lewat apa jar kita makan tadi lewat tali pusat karena sampai apa sampai bagana karena dalam parut mamanya tadi sampai keluar halwa tadi pulang kalau bakal menyuap seorang atau nasi atau makanan kada umanya karena menyuruhkan supaya apa diminum puting susu kuitan tadi tuh karena minum susu di situ dan sampai karena bagana kita makan apa pulang jar makan bubur nang dihalusi sudah diayak lawan ayakan tuh supaya nang masuk tuh bujur-bujur halus dulu karena parut kita kadang mendukung lagi menang karas-karas apalagi karak cagar operasi bener ya kan itu siapa nama atur itu nang jadi kuitan kau menyediakan nang itu Tuhan tuh nama atur udah tuh kan sampai kan kita kau mau makan nang biasa kita makan nang nasi biasa nih sampai hari ini kita babaya ganal babaya bakal maka bingung maka ragu pulang dari halus kita sudah kada berpikir-pikir babaya paham maka bingung maka ragu-ragu itu nang anehnya tuh seharusnya sesudah makin ganal makin paham tapi babaya ganal makin kada paham kita nih maka kayak itu pulang kata-katanya tolah ya Allah anak kawin anak nikah nih napa usaha jar gesen apa lawan apa memberi makan anakku jauh pulang padahal jar nyata-nyata jar pangulo cuman kita ini kada paham lah iyakunu fuqara yughnihimullah bila orang tujar sebelum kawin orangnya fuqara fakir itu sehari kan kada mayo gasan inya pribadi kada mayo satangah kaparluannya tah jangan misal 100.000 tuh ulihan 50.000 kan jarang benar kecuali kipayah jarang-jarang menang 50.000 paling 30.000 kan kipayah babay dibuka lagi bujangan nih tapi babaya kawin karena yughnihimullah itu sudah janji Allah iyakunu fuqara mun asalnya susah fakir sugih jaga nyata jadi jangan memikirkan eta wani juga bang jadi mun dipikir-pikir itulah anak saikong ada Tuhan menyediakan hartanya duitnya rezekinya anak 2 bertambah pulang sampai 3 sampai beberapa dah karena pegarang jar karena al khalqu iyallah nangaran makhluk ku badatan tanggungan Allah
Padahal tauhid sudah belajar kita nih, nangaran kudrat lawan iradat tah. Kenapa ta'aluknya paham sudah kita. Ta'aluknya napangarnya, ta'aluknya taksir. Kemana tujuannya, objeknya paham juga kita sudah. Jadi sebenarnya kan ada hadis tah. Jadi Nabi manusia itu dijadikan Allah Ta'ala selama 40 hari berupa nutfah, berupa air mani asalnya. Kemudian 40 hari berikutnya berupa darah di rahim mamane. Kemudian 40 hari berikutnya adalah berupa daging lawan tulang. Di situ dimasukkanlah di situ roh. Makanya dalam tradisi Jawa itu ada ma 40 4 bulan kita. 4 bulan, bukan yang 40 hari ada ma 4 bulan. Nah, ada kita tuh karena menghitung hari, menghitung bulan sama menuju bulan. Nah, sama-sama bagus juga. Jadi 4 bulan itu memang di situ roh ditiup sudah hidup orang dalam situ. Ada jar di situ ditulis karena rezekinya di situ ada. Waktu di dalam parut mama. Jadi sebenarnya itu mun hendak ka asalnya sama sekali ilmu tauhid tuh lah. Sebelum ada kita sudah ada ketentuan rezeki kita. Ada yang ingat lah nangaran kudrat lawan iradat itu talok kemana semalam. Ya bar. Ada yang ingat lah. Kudrat lawan iradat. Ini tauhid nih. Ini supaya mantap pulang lawan Tuhan tuh enak. Buahnya tuh enak. Semalam ya kalau kudrat. Lawan iradat. Lalu kalau semalam segala ngomong mungkin itu apa aja mungkin ini pokoknya nang lain pada Allah masih Allah masuk alam semesta manusia masuk. Nah kemudian di dalam kudrat itu karena samalam ada ngarannya ada soluhi apa? Kemudian ada tanjizi. Jadi salam nila bakal piran nih. Tanjizi adit. Adapun iradat itu dua juga semalam. Ada suluhi. Suluhi pasnya qadim. Ada tanjizi. Masalahnya kan tanjizi. Jadi jangan dipandang kan iradatnya bisi tanjizi hadis. Bila iradat hadis berarti hanya tuan bakal. Sekarang tersalahnya ada. Ingatlah itulah. Arti soluhi kadim adalah itu kan arti kudrat itu mengadakan atau meniadakan kata. Jadi asalnya suluh itu ini pantasnya kadakah? Patutah kadakah? Diadakan. Karena kan nang diadakan tuh yang nang mungkin juga telah ada hubungannya lo nang wajib nang mustahil lah nang ngaran kudrat atau iradata itu ada jadi dalam sifat 20 iradata. Jadi karena mun ta'alluqakan kudrat lawan iradat segala nang mustahilat itu hubungakan salah ma kada konek kata. Jadi katalah ada kudrat itu artinya mengadakan. Kena nah mengadakan soluhi pantasa kadakah? Ini diadakan pantasa. Kita misalnya kita kayak aja lah kita nih. Sebelum ada kita, sebelum ada kayak itu sebelum ada alam semesta. Pokoknya Allah Ta'ala tunggal gitu aja tah. Karena ilmu Allah Ta'ala itu kadim, kudrat itu kadim, iradat itu kadim. Sebelum ada kita kayak gini, cuman karena ada mama kayak itu nah, mama kita ada, sudah abah kita ada, cuman kita belum ada lagi. Spermanya belum ada lagi. Nah di situ karena ada sebelum ada mama kita, pokoknya di atas lagi lah. Ini kan ngaran qadim kudrat Allah Ta'ala, ilmu Allah Ta'ala tah. Jadi telah di kudrat tah ini pantas diadakan kadakah? Jadi mun kita kajungkungan ini berarti pantas sudahlah.
Itu udah ini pantas dia kada kajar mun nyata manjongkong nang sahabat berapa umur itu udah solehnya berarti udah pantas ada. Tapi masih sih lagi ini kawakan layak kadakah soloh tah soloh kada soloh tah. Cuman ini ketentuannya sudah kadim sudah ber makanya katanya soloh ya kadim. Soloh kadim. Jadi kada nang hanyar nang mamang abah kita ade itu nang bawa kumbal tuh kada itu kada nang malam itu mah nantukan kada ada apa-apanya kata udah. Nah ternyata karena pilihan iradat tadi karena ada kita pantas. Cuman kita lahir tahun 19 misalnya atau 1908 berapa misalnya kan itu hanya karena realnya tah. Cuman di Allah Taala itu. Nah sesudah karena jadi ada kan solohe kadim. Nah karena pulang apa ada tanjizi hadis. Tadi sudah diiyakan artinya pantas pantas diadakan diadakan. Nah itu jangan aja lah nang sudah terjadinya di bumi di alam semesta nang sudah kita lawan mama abah kita kita belum ada lagi. Nah karena bersatulah sel sperma mama kita lawan abah kita ini dijadikan aja Allah jar malaikat lawan Allah Taala kadakah padahal sudah ada di Allah Taala dijadikan kadakah ujar Allah padahal sudah ada di Allah Taala jadilah anak kita kan ditentukan pulang laki bini kah sudah ditentukan pulang kan oleh iradat tuh kan itu iradat hendak atau menentukan tentuakan ada kada kena diulah tentuakan pulang nang iradat tadi solohi tadi nang kadim tadi ini lalakian bibikian jadi kita tak karena bila sudah diputuskan jadi waktu iradat tolah ya kadim itu model anu tah ini laki bini jadiakan kada masih kata jar iradat jadiakan nah sudah kemana gugurnya tanjizi kadem tak jika bahasa anu tuh ada perubahan Oktober perubahannya udah nih perubahannya udah ini tantuakan nih ini kan yang digawe kada kayak ada ketentuan sudah ngaranya tanjizi kadim cuman menentukan bahari juga kadim juga makanya ketentuan Allah tuh jangan tanjizi hanya aja oleh melihat orang nih lawasnya keluarga dia belum tangguh udah 10 tahun lebih sudah kada bisi anak lagi aku maras jalla Allah Taala tantuakan bisi anak itu berarti tanjizi hadis tak mustahil itu berarti kehendak Tuhan kayak kehendak kita aja baru-baru karena malik orang maras jadi akan berarti kayak itulah kada itu kehendak Allah Taala sudah itu kadim mulai dahulunya dan paham tuh lah mungkin untuk nih paham kan ini sebenarnya ilmu tauhid aja belum ilmu kalam lagi ilmu kalam makin pusing kepala cuman kita kada dituntut mengaji ilmu kalam jadi diantara karena saya kong barang mengaji ilmu kalam bila ada aliran yang kada sesuai lawan kita Ahlussunnah wal Jamaah ini yang menghantam pembentingnya ini nyarnya fardu kifayah mengarani ilmu kalam ini fardu ain aja masih jadi kita nih lah mau memahami nang kain ini insyaallah pian kada ada sakit hatinya tuh paham nang kain ini siapa nih bis datang siapa nang datang bebis jadian enggak jadi karena nangaran kodrat tadi biasanya tanjizi hadis kan sudah ditentukan kalau tadi kita diadakan lalaki bibini lalakian kemudian warna kulit kita pulang ditentukan juga kulitnya tuh putihah sawo matangah irangkah itu sudah ditentukan oleh iradat Allah Taala di mana ditanjizi kadim sudah apa ini jar abahnya putih umahnya putih anaknya hirang ini tes DNA dulu jar bingung jaulan bisa anak lah dua ekor nang pindah sawo matangan saya ekornya putih nah kalau bisa ading dahulu tuh dahulunya tuh bisa nanti tuh ingin putihan aja kan sudah ditentukan tanjizi kadimnya sudah kayak itu ya Pak warna kulit sudah sampai di situ ditentukan juga di mana tanjizi kadim sudah ditentukan kita nih kan cuman karena jangan karena mantang-mantang ini ilmu nang ini ada karena santai aja kita baru konek kita kayak itu
Ada paham itu? Ikhtiar bisian kasab usaha anak bamakanan anak adakah menanak bamakanan turun. Itu lah kita ini dalam dunia alam ikhtiar, alam syariat besyariat dahulu. Cuman karena ada diantaranya kalau kata-katanya dihikam tak ada juga kan orang tadi kada batu turun ada aja rezeki maka langsung dari Allah. Kalau nang kita kisah Maryam tuh nang tajrid semalam tak kisahnya. Kan paham tuh lah. Berapa pengeluaran itu nih? Biasanya ini berapa? Tapi ada kan kata. Nang menjalani tuh nang yakin bener tuh kata. Jadi jar anak bah bayar rumah, kadang dulu nak kadang dulu 2 hari. Ada nih sedian Tuhan. Ando bahaya pulangan ajar. Jupan pulangan. Kan bini tuh betakun ada hal aja yang tanang aja kita. Pokoknya kan terima beres aja. Jadi manjalina itu merasakan artinya Tuhan dasar pinandu lawan Tuhan tamu nang itu tuh lah. Pinandu bujur. Nah, tapi kita jangan misal bisain anak jangan merasa kita pak nang tukang haragu tukang Tuhan beratan enggak. Tuhan menjamin sudah. Wallahu khalaqakum summa razaqakum di Quran. Allah nang menjadikan dan nya nang memberi rezeki. Dan kita ini jalurnya benar ya. Sampai kayak itu ada dahulu lah. Ada seorang ayah, seorang ibu, ada seorang anak. Kematian abah, nah jangan kuitan yang nang tukang cari rezeki hilang mati. Ujar na anak abah itu artinya jaminan Tuhan juga nang dicarikan Tuhan juga rezekinya. Mengurangi berarti kan sempat nang viralnya di mana Sulawesi ya. Nang umah mati bunuh diri lawan anak badu ajar. Urusan betul orang rezeki jakalak. Makanya hamur rezeki itulah hamur rezeki hamur razik. Bila ragu-ragu urusan rezeki sama dengan meragukan orang yang memberi rezeki. Kan kayak itu pulang akhirnya tuh natijah buahnya tuh. Bila orang ragu lawan yang memberi rezeki kayak apa hukumnya? Menurut tata masih Islam enggak? Orang-orang ahlu sufah tuh kayak itulah. Sehari kada makan kada apa-apa, 2 hari kada makan kada apa-apa, 3 hari kada makan kada apa-apa ahlu sufah tah. Jadi mun kita tuh ditakdirkan Allah taala ada kayaknya berangkat ke Madinah karena ada titinggian di Madinah tuh ngarannya Ashabus Sufah di situ bahari. Tempat Ashabus Sufah. Dari 30 sampai 300-an orangnya situ karena itu kan ada berusaha nang mengaji lawan Nabi aja. Pokoknya bila Nabi membawa makanan diberi orang ini makanan misalnya ini nafkah biasa Nabi 4 makan. Tapi bila ini zakat Nabi kan 4 makan. Tapi nya tahan tuh 2-3 hari kada makan tahan. Ternyata ada debisin tanggungan juga. Ya di Madinah tuh ada kan tempat 1,5 meter kalau tuh lah tingginya tuh. Banyak kasih itu tuh orangnya ada banyak kasih itu banyak. Itu disitulah barin Ashabus Sufah. Wasbir nafsaka ma'al ladzina itu deh ayatnya tuh. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuridun wajhah. Napa? Artinya bersungguh-sungguh engkau pada barang yang telah diakui atau dijamin bagimu daripada rizki dan taksir engkau daripada barang yang telah dituntut daripadamu daripada ibadah, menunjukkan atas ketiadaan yakinmu dan hapus mata atau buta mata hati daripadamu, karena bahwasanya mata hati itu nur yang dipertaruhkan Allah Ta'ala akan dia di dalam hati yang mengetahui dengan dia iradat Allah Ta'ala daripada hamba. Apabila ada muka hati itu telah dibasuh dengan air muraqabah. Nah, jadi jar model lah dahulu jar guru bila mata kita nih dibasuh lawan banyu laut cemerlang kena. Jadi bila kalau tuh jangan dipajamakan mata berbuka banyalam supaya mata ini bersih. Dan kayak itu supaya cemerlang mata hati kayak apa? Lawan muraqabah. Selalu mengintai lawan Allah Taala atau diintai Allah Taala. Dan pohonkan oleh kamu kepada Allah Taala daripada anugerahnya.
Nah, jadi pertama tadi apa? Kita disuruh berhimat urusan ibadah, tapi urusan rezeki, nah santuy-santuy aja. Ya Maryam tadi, nah ngaran disuruh Allah Taala, unggut Maryam, padahal tuntung beranak. Saat pada kekuatan, nah unggut batang kurma lawan balokok pulang ke dalam tangan tah. Orang tuntung beranak, tapi nah ngaran disuruh, nah unggut. Sakalinya apa? Gugur lah nengaran kurma-kurma nang matang tadi gara-gara unggutan Maryam. Jadi sebenarnya mau unggutan disuruh oleh Allah Ta'ala, disuruh aja berusaha lah turun gitu. Cuman sekedar tadi teh. Jangan meiti katakan usaha itulah yang menyebabkan rezeki turun. Padahal bisa aja Allah Ta'ala telah kada usah diunggut gugur bisa aja. Cuman karena sudah di negeri syariat, sudah dikeluar pada khalwat, sudah asbab sudah pulang main. Asalnya tajrid, kada apaan karena datang dia langsung makanan di dalam kamar, maka dikunci mulai luar. Itu tajrid. Nah, keluar karena sudah bisa anak pulang, asbab pulang. Kita pang berataan, kita ini asbab. Ya, guru itu pang jarinya menerima tamu itu asbab tuh lah. Guru itu jadi antai orang duit amplok kejar tamu datangan terus menerima tamu itu asbab menandak nangaran tajrid bepatak di kamar saya ayah Maryam mah tajrid jadi nangaran sembahyang perhatikan jadi himat deh tadi kisahnya jangan satangah jangan bebarang aja ya orang berhimat itu kan paham aja tah alarm dipasang dahulu jam berapa subuhnya kayak tah. Jangan pas orang bang hanya memasang alarm karena menawar nang 5 menit 10 menit pulang karena udah jadi pasang alarm karena bila bunyi mati kenapa dihiga kapal di alarm hendak anu HP 3 biji itu diandak alarm jadi di atas lamari sendiri nang anggaran berdiri menjangkau tuh hanya karena mati anda jenang alarm ada sing bangunan ada juga. Ya jaraulan menhandak obat nyamuk tuh jangan nang jumbo no kan jangan jumbo jangan nang jumbo tuh sampai limbah subuh hidup aja lagi ya tidak tuh malaikat ya jam 9 karena habisnya jam 2 malam jadi jam 3 itu mulai bernyamuk pada tuh bangun ya kalah jadi jangan dikira nyamuk nih memberi muar aja mengikut kadangnya membangunkan kita tapi no karena nyamuknya nang jumbo nang baju jokal listrik pulang kan sabulan tahan kada bawa paculan di rumah tak ada bawa paculan baik bebiara berarti tapi bangun untungnya sih banyak kan kurang behariam untung bersedekah siangnya on duit malam bawa masuk ke dalam perumahan pulang apa bersedekah darah pulang kada bawa baju yang bahari itu ada nanti mata pora belajar itu orang bahari enggak ada saya kong nyamuk aja nang jar ini jar mencari behemat menangkap paculi batisnya jadi pulang lilin benam pulang umat nengaran kita lawan api itu kada boleh orang menyiksa itu kada boleh silahkan menyiksa memati tapi jangan lawan api tikus kada dapat jangan dibakar jangan itu nang layak tuh Allah Ta'ala aja membakar lawan api itu semut gatal kan carian api baik lawan baikun besampurut kan selamat kata Syekh Jamaluddin radhiyallahu anhu bermula suatu yang diakui bagi hamba itu yaitu rizkinya kita ini bisa kayaknya membaca parukunan Jamiluddin bisa lah fikihnya tuh jadi ada jawab fikihnya jadi parukunan Jamiluddin itu di pasar-pasar ada aja tuh tipis saja supaya berfikih juga nih kita karena guru bahari fikih tetap ada tasawuf dibaca sidin aja so kumpul tuh itu kalau di kampung malulu tasawuf saja masing-masing di sidin mana belajar fikihnya kalahin bisa tapi ini lain Syekh Jamaluddin lain lah dan parukunan Jamiluddin kata Syekh Jamaluddin radhiyallahu anhu bermula suatu yang diakui yang dijamin bagi hamba itu yaitu rezekinya yang hasil dengan dia mendirikan wujudnya. Nah, jadi bila ada kita ada rezeki.
dalam dalam dunianya. Dan arti keadaannya diakui atau dijamin tadi itu bahwasanya Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala mengakui atau menjamin pada demikian itu, dan selesailah segala hamba itu daripadanya. Jadi urusan rezekinya itu mulai kita belum ada sudah dicatat, sudah dijamin kata, sampai kita mati. Sampai kita mati, sampai kita keluar roh pada tubuh. Jadi awak kita ini sebenarnya kendaraan aja bagi roh. Cuman nang kita himati ya tubuh. Harusnya nang dihimatin apa? Makanan roh. Tapi nang kita himati makanan tubuh. Jadi sebenarnya tubuh kita sebagai kendaraan untuk menuju Allah Ta'ala. Karena roh itu bilanya kada ada tubuh, nya kada kuba ibadat. Makanya roh kita ini kan karena bila keluarnya tetap hidupnya, kada mematiin, kada habiskan, kada binasan sampai kekal dikekalkan. Atau bahasanya tuh diqadimkan. Ada permulaan cuman akhirnya kada ada roh kita nih. Karena bila keluar pada tubuh nang dipatak tuh tubuh benar nanti kendaraan. Makanya idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu, bila mati manusia itu napa terputuslah amalnya. Amalnya mun orang lain beramal geseninya pang jadi pahala aja sampai. Iya, kisah jar Habib Idrus dahulu ada tuh. Orang Surabaya, kawan benar bahari itu jar bakawan benar. Sakanya nang kawan ini masuk dalam rumah sakit. Koma mati kada. Kasihan ini nang manungwi lah. Ya mati bakurina nyaman dipatak langsung. Ini kada mati kada, bangun kada, koma tadi. Dan sekalinya rupanya nang kawan lawas tadi, nang tapisah tadi, kawan di rumah sakit sekung nang sekung bigas saja, rupanya pas tabatok di Surabaya juga saja. Minum di warung taim belawan orang nama nungguin tadi, rupanya bagantian nasa lapar parut minum aja cari nasi kita makan, rupanya sama-sama tembe makan. Ma apa di sini? Oh sakalnya menunggui kawan, menunggu keluarga di rumah sakit koma. Oh, berarti kawanku jadinya garing dihilangi ya, sakalnya nangaran tuntung di warung makan tadi bayi hilang. Nah waktu bayi hilang berhadapan tadi jar rupanya kasadakan kawan tadi yang bakas makan tadi keluar sabigi nasi pas takan di higieninya nah. Di higia ini pojok di paling ini nasi sabigi sakalinya jar babayan nang koma tadi jar lah nah jenya milatnya taguknya mati lebih. Apa maksudnya itu jar? Sabigi nasi itu nang dihadangnya rajakinya nang sabigi nasi itu nang dihadangnya hanyar mati lebih itu. Berarti apa? Mati itu habis rezeki. Makanya tawafa atau tuwfiya itu disempurnakan apa? Nang disempurnakan rezekinya. Bila sudah sempurna rezeki mati kita. Jadi arti kata-kata tuwfiya, tawafa, wafat itu sebenarnya bukan wafat nang wafatnya maksudnya habis sudah sempurna rezeki nang dimakan, dipakai dan lain sebagainya. Hanyar mati. Jadi bila ada orang bocor kenapa jadi mati? Habis rezeki no itu. Kada sedikit orang meninggal karena kematian jero. Ada jeneng begayang eta. Dan selesailah segala hamba itu daripadanya, dan tiada dituntut daripada mereka itu bersungguh-sungguh dalamnya, garis itu masing-masing. Nah artinya mananya teh, dan tiada dituntut daripada mereka itu bersungguh-sungguh dalamnya. Apa? Usah kada berhimatnya sih deh. Tapi napa tadi? Nah, usaha yang kadang menyebabkan melalaikan sholatnya, puasanya, atau dan kewajiban yang menuntut ilmu biasanya tuh. Dan suatu yang dituntut daripada hamba itu amalan yang sampai dengan dia hamba kepada berbahagia akhirat. Jadi nang dituntut tuh sebenarnya kita disuruh beramal berhimat. Berusaha tuh pang beramal lah, termasuk beramal juga. Karena pajar, karena hendak memberi makan bini lawan anak. Setiap masuk ke mulut bini anak itu kan lukmah itu apa? Sedekah kalau dihitung.
Bahari jago syukur itulah bagi orang pengusaha atau nang berusaha kita nang berusaha nih menghendak kita jadi usaha itu aja sih dia berniatlah menjadi perbendaharaan Allah Ta'ala, bendahara Allah. Maksudnya apa? Bila kena ada maulidan, orang maulidan empat kena membuat menyumbang gitu tuh. Cuman jar pulang jar agama tuh liyunfiq sahibul qalil min qalilih wa sahibul kasir min kasirih. Bila babari itu sesuaikan lawan keadaan kita. Karena kalau disamakan itu babari itu rahatan sugih kada juga. Nah kan Sayyidah Fatimah itu kan kisahnya kayak itu, Sayyidah Fatimah memberikan karena nang kada diberikan juga balah nih kurma sabigi nih. Jurung lawan penang pamintai tadi tuh. Nang besian lo ya kurma sabigi lagi. Cuman diberikan mun sabigin seorang pulang kada ada tinggal pulang sabalah. Jurung sabalah kurma tadi. Nah, jadi maksudnya apa? Nang sakit yang memberi juga, nang baka mampuan memberi juga, cuman sesuaikan tadi tuh. Liyunfiq sahibul qalil min qalilih wa sahibul kasir min kasirih. Nang banyak biasin kemampuan banyak juga, kadang aku disamakan itu. Cuman panitia ini kadang akalan ini. Jadi nang 100.000 diandaknya nomor 1, nomor 2, nomor 3. Kayaknya pilih nomor 1 20.000, 10.000 nya kayaknya nang memberi sesuatu itu kayaknya dikit-dikit juga. Oh. Kada banggar itu lah nengaran kita infak tuh kada banggar gitu. Cuman sesuaikan tadi. Kami lawan Pak Haji nang Julkifli nih. Nang biasin tahpis nih. Kan motor sidin nano kalau mercy kalau tuh. Jadi parkir di pasar. Jadi Pak Ae bila parkir motor pian ini jangan 2.000. 20.000 doa. Nampang motor mercy. Masa kayaknya motor Mercy 3.000 parkir bayar kan sesuai lah motor. Pulang kena orang di tengah jalan ngesen buah apa tah nang pemadam kebakaran tuh buahnya tuh bila dihabari aja bisa lawar gini ingat lagi. Ikut tujuan buahnya itu kan tujuan semangatnya tuh. Udah takutan ya. Pandang usah dikit kisahnya memutar-mutar nang itu. Nah, nang dituntut tadi apa? Disuruh beramal. Dan arti keadaannya dan yang dituntut itu bahwasanya diwakilkan kepada iktisab hamba bagi amal itu. Nah, kemudian pulang kita disuruh beramal tadi ada iktisab, ada usaha. Ayo kita beramal begawian situ. Dan bersungguh-sungguhnya dalamnya perang berhimat lang waktu beramal tadi dan memeliharakan segala syaratnya nang syarat-syarat sah amal tadi dan segala sebabnya kan ada sebabnya kenapa jadi kita beramal karena sudah balik diantaranya dan segala waktunya. Nah kemudian bang jika misal sembahyang ada waktunya ada kau kita menghutangi Tuhan berdahulu aja sembahyang ada waktu. Dan kata Syekh Sahal ibn Abdullah atas radhiyallahu anhu, bermula bagi segala hamba atas Allah Taala itu 3 perkara. Ini maksudnya lah Allah gesan hamba nih. Yaitu pertama taklif diberati kita mereka itu dan hal keadaan mereka itu dan mendirikan pada pekerjaan mereka itu. Dan bagi Allah Ta'ala pertama tadi apa taklif diberati jadi nangaran amal itu pasti berat dah nafsu terus apalagi puasa seharian kada makan kada minum dan sebagainya berat kala itu ngarannya taklif sembahyang tuh kina ma'ruf aja padahal cuman karena kewajiban berat kada itu mau kada paham lah. Sembahyang subuh itu adalah bilanya kita tuh mendengar orang ajar malatikah kita pada tilam pada karabahan kadakah makanya di kubur kata jatuh kan menantuakan kita tuh bangunnya itu nah. Dan bagi Allah Ta'ala dan bagi Allah atas segala hamba itu 3 perkara juga yaitu tawakal. Ini bagi hamba lah bagi seseorang hamba lawan Allah Ta'ala itu kayak apa adabnya yaitu tawakal atas Allah Ta'ala misalnya masalah rezeki tadi itu dan mengikut nabinya apa yang disampaikan Nabi
kerjakannya dan sabar atas demikian itu hingga mati. Dan kemudian waktunya menggawi apa yang disampaikan Nabi tadi, sabar. Allah Ta'ala dalam Quran apa? Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Bila menggawi sembahyang itu Allah Ta'ala sabarlah. Kadang-kadang harinya panas kita nih. Kadang-kadang ya jangan sampai keluh kesah lah waktu beribadah itu. Wastabir 'alaiha. Ujar Allah Ta'ala sambungannya, la nas'aluka rizqalah nahnu narzuquk. Jangan tanya urusan rezeki, aku nang menjamin ya Allah. Wal akibatu lit taqwa. Makanya Nabi itu bila ada permasalahan kena di bawah sedin sembahyang habis masalah. Ini kita ini berdatang bisi masalah kita nih. Men kada bisi masalah bermasalah berarti. Hati-hati. Makanya rancak bangun yang meyakan kita ini bila hidup kada ada masalah, kada sukses. Makanya dokter kisahnya jangan sampai ada masalah, jangan sampai ada pikiran. Sementara kita masalah ada terus, namanya tata pikiran kan ya Allah. Yang paling banyak masalah Nabi Muhammad. Tapi yang paling banyak tersenyum dilihat orang sahabat-sahabat adalah Nabi Muhammad. Dan makna demikian itu bahwasanya tiga yang dahulu itu yang pertama termasuk hamba dalam sekalian pekerjaan itu keberatan atau taklif tadi karena tiada tasawur, tiada ada rupa wujud sekalian itu dengan sebab umpama daripadanya dan tiada wajib atas Allah Ta'ala sesuatu. Ya kayak itu banglah urusan amal nih, kenapa jadi pindah kuliah kita nih yuk? Karenanya kada mendabuk pahalanya tah. Kalau itu untuk kita sumbang Allah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dum jadi mesin datangnya pahala tuh. Kada ada kala lain kita nang harta bicara tuh kabat duitnya han itu jadi kaliatan bener itu. Jadi nang nafsu itu tak kasih itu tuh kuatnya. Padahal bila kita sembahyang, bilanya kita sembahyang nang sembahyang tadi wajib, bila dikerjakan mendapat pahala, ada pahala tak? Cuman kada kaliatan. Malahan pinanya tak jangkal nang urusan dunia, nya kaliatan duitnya ada. Dan sebenarnya jar kayak itu menang hikam selanjutnya adalah bila urusan tuh urusan amal ibadat taat kita gawi itu mun Allah Ta'ala menjurung di dunia kada mayu tempatnya saikung manusianya kada mayu. Kita toba ama Tuhan hendak memberi pahalanya, memberi ganjarannya. Saikung manusia aja dijurungi dunia ini kada mayu tempatnya. Makanya Allah Ta'ala kalau bisa di dunia genlah di akhirat saja nya wadahnya kada mayu juga. Jadi diantaranya itulah amal kita itulah dibalas Allah Ta'ala lawan kebaikannya tuh cukup aja kita tuntung sembahyang manggawi sembahyang pulang cukup udah kan banyak aja karena orang sembahyang ini aja betul parai pulang karena kulir pulang tapi kita kada berlanjut aja bersambung aja tuh 5 waktu pulang tagawi misalnya tuh cukup udah dan tapi mun hendak membalas karena di akhirat dibalas Allah Ta'ala ada mai wadahnya di dunia ini. Dan yang tiga kemudian itu pulang tak dapat tiada daripada mendirikan hamba oleh hamba itu padanya karena tak dapat tiada daripada sebab dalamnya. Yang kedua disuruh kan hamba tadi disuruh. Dan inilah sekaliannya jikalau ada yang diakui itu atau dijamin itu bukan keadaan yang dituntut yang seperti ibadah tadi maka adapun jikalau ada yang diakui atau dijamin itu pada keadaan yang dituntut maka memang isyaratkan oleh pulang dengan katanya kemudian la yakun ta'akhuru amadil ata ma'al ilha'i fid du'a mujiban liyasik. Hanya kanya kok dihafal nih. Pertama apa hadis apa hikmah yang pertama min alamatil i'timad al amal nuqsanur raja inda wujudi zalal kala yang kedua apa iradatu qatajrid ma iqamatil yaqfil asbab nah itu semalam minasyahwatil khafiyah kemudian yang ketiga apa semalam sawabiqul himam la tukhriqul aswalal aqdar yang keempat semalam apa pulang arih nafsaka minat tadbir nang sampai nang kalimat tadi nang ijtihadu ka fi mandu minal qatah. Nah nang keenam karena nang akan datang tuh la yakun ta'akhuru amadil ata ma'al ilhai fi du'a mujiban liyasik. Panjang tuh satu hikmahnya tuh. La yakun ta'akhurul ata ma'al ilhai fi du'a mujiban liyasik. Kenapa? Li'annahu dhamina lakal ijabah. Itu sambungannya tuh. Fima yakhtaru laka la fima takhtaru nafsik. Wa fil waqti alladhi takhtar yakhtar wa la fil waqti alladhi takhtar. Sambungan itu satu hikmah teh. Itu maksudnya apa? Ekstranya teh.
kita jangan hendak sabibiri badadas. Kita berdoa, ini kan urusan dua kan eta. Waktu berdoa tadi pindah kada talihat kabul. Jangan menyebabkan itu putus asa daripada berdoa. Aku ampih berdoa kata jangan. Hanya satu mat berdoa, hanya satu mat manggawe. Hanya 15 malam Allahumma apa? Sallallahu Sayyidina Muhammad Ad-Duril Azhar wal Yaqutil Ahmar. Hanya setengah bulan. Nah, kata mimpi Nabi aja lagi jar. Hampir ya kata karena berarti itu ada keputusasaan padahal sudah ilhahi fi du'a. Sudah baudu menghadap kiblat, bemiring pulang kanan kayak orang mati tuh baca pulang tadi supaya bermimpi Nabi Muhammad. Sakanya pindah kada talihat hal kita mimpi tah. Hampir kata jar. Apa misalnya sembahyang 2 tahun udah pindah kakak ini aja dah. Baca waqiah sabar malam juga dah. Itu jangan sampai jadi menyebabkan kita putus asa daripada beramal berdoa tadi. Karena pajar sidin karena diantaranya pada minalakal ijabah karena Tuhan sudah menjamin kita diijabah waktu berdoa. Di antara tanda Allah Taala mengijabah doa kita apa? Mata atlaqa lisanaka bitalab. Lisan kita tuh jar kalau mau ucapkan doa tuh. Itu tanda cagar diijabah doa kita tuh. Nah, cuman karena kata-katanya tuh tolong sambungannya tuh lah fima yakhtaru li nafsik la fima takhtaru li nafsik. Kayaknya nang kehendak Allah Taala nang jadi itu nang dijadi nang kehendak Tuhan nang jadi kan kita misalnya hendak duit sakalnya sehat bisa tuh. Itu berarti nang memilih Allah telah jar kita ya Allah ulun hendak anu sakalnya diberi Tuhan nah ini nah. Itu urusan Tuhan tah. Kemudian wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid. Waktunya itu Tuhan menentukan bukan kita nang tukang menentukan. Kalau ya Allah isuklah hendak anu hendak awak itu. Itu ngarannya kada minta ngarannya maatur lawan Allah Taala. Jadi menurut orang nang paham lawan Allah Taala, sudah kita tugas berdua selesai udah. Urusan nang dikabulkan itu nang kita pintakan atau hurufannya lain pada itu. Kan kita meminta urusan rezeki sakalnya kita dihindarkan bala pada hari ini tadi pindah rane-rane aja. Nang ujar bala turun berapa ratus ribunya. Mencari hadisnya tabulangkir kita pada dapat itulah. Ada nama ayat ada ulirane ulir. Mana hadisnya aja? Kada ada nabi itu kada ada hadis itu ada. Nang ada tuh napa orang-orang nang arif billah nang ahlul kasyfi nang ahli tamkin nya melihat itu kasyaf dengan kasyafnya tuh melihat itu bala turun pada hari itu. Teman jangan di badan pulang hari ini tadi hari sial kada. Badatan hari baik. Cuman karena kita disuruh tadi nangaran ahlus sunnah wal jamaah disuruh ba ikhtiar ba usaha kita gawe misalnya sembahyang hajat misalnya membaca Yasin 313 salamannya atau misalnya nang kada koma minum orangnya haid atau anak-anak raja akan di piring timburi banyak kinu makan jadi nang kada kau menggawe insyaallah dihindarkan bala juga jarang itu karena misalnya kita meminta ini sakarnya diberi Allah Taala lain pada cuman waktunya pulang tadi pulang kana wahiniyah kaina kah bahkan kaina itu karena hari kiamat bisa malahan jar tujar lah karena jakanya tahu hari kiamat aja jar diberi kalau bisa dijurungi di dunia nah itu jakanya paham sudah tuh biar aja di dunia sakit sakitnya jakanya kalau di akhirat aja jadi menerima aja kita nah makanya diantara orang nang mati meninggal dalam keadaan husnul khotimah inya hendak cepat-cepat masuk ke kubur itu tandanya tuh hanya mati besok kan mati sorry dipatak orang kan gitu. Ini kadang nang dihadangi kada ada jua. Nang ditunggu-tunggu tuh kada ada jua. Nang nyaka-nyaka tuh jangan sampai tapa malam apalagi. Tradisi ya udah. Ya Pak di Miawa ya Pak. Ini mungkin jam 12 saja itu. Hati-hati itu kalau sahabat berubah kata. Insya Allah kita mau mengaji hikam ini paham dengan Tuhan. Nah ini tadi yang mengerti kan itu. Intinya ilmunya barang dapat udah. Mudahnya kau menggali kan. Jadi kita semakin paham, semakin kenal Allah Taala sampai makrifat. Jaras guru kada sedikit orang mengaji hikam jadi wali kada sedikit. Karena paham lawan Allah tuh paham. Jaka model itu jinak lawan Allah Taala tuh. Patoh sudah, unsubillah sudah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ajmain.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا لحبك اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.